Ой, жархоржна варжон телевизор макашчита. Арфа гондуд жынар ымбалтта. Архатса тая афон наравдышт ерыштагылан. Шмайхима айжа розышты кутарты аида. Ама моргуаталада бас архайзыштамаз шахад но кушанганинектай ама самди шагуажитай бара шохтканыныл. Ама вал жағлыштам асый жар пашылмон динул хаштадаман кайрайды та шашайрагдар барак баттайю урман. Фембалзыштам школа рауахдон тимадар фаштаг зангырага хурзауты сардыш турбына тахшышывалы таша сардынок абхамарахи жынс агарон фанта ама балит тима. Нергома аждақсыштам бурхил жыңхош адам бонмадар. Айда жыттайы ама бурхил-та дуния ю 2% фылдар кайништой. Жыттоллады. Биранешта фаласа уайтахтар адаймак бапуды канзаниш. Сай дартар балвырттар. Райдаем. Айжар куттар хураны колт автор айды та пашылмон динул хашта адаманша качындар барак баттайю курман. Барак бон райда юмая ковдай масджидты амагом фаштышканын сламаж курман нышанканы мекка махаза сауны корон. Пашылмон баштату патса хадон барак бон ама кушкана факанынс кудай баракканынс на республикайта. Штаин савар истории шуйта хайтан разурзан сагаты, что на муфти хадивак загурты Ибрагим маханжахам, тайжара хоржи Ибрагима да баракбона хоржа ход. Салам беру, ма кезели хварзан ховат. Баракбону хифандиаг арви тут макучахтам автомайвов гарайшом райдайзан фола, хуртам куана головод аса ижа райдай баракбон ма ахатса узаниш хсаубома. Мах айдай мафанды бажонын я историю вал, фашта нам разурзна на республике куд барак цауй. Фцагидар бама фандуй райар факон аданан. Пусумон адан кай и на димбо кахостканы. И он ханама барак пантаканцы та гастаранца аданан. Самай караджабо бастонца ма караджахаца чина конца и вот хоянца. История, куда ачи барак пона не цауй кабарагон замантама. Ибрахим пахан паркуатта хеврастак Библия магаска Авраам. Ма кудзона нотейна тейфорт. Ма ахебук фохостайоминки. Вот я могу стурхуцал фун рарвиста Ибрахим пахан паркавуман. Самай не вондар хаса асуволон хевой. Ма аля де магендер алифедендер азарда бама гуруй. Вахан фун куфайна вот. Ма омандер азарда бама гурай. Ма афорт мукрбацуде. Вот зубанди канурайдет тон се вот хой. Майн афорт ота зегой. Ма федакат хуцаю загда е вода исан хасканогой. Ма не вонд мар хасса. Вахан хуцау бо авон дуджина да бабди стонца. Ма нет куско тонца не вонд мар хассума. Утайон густар хуцау аунафа баифта ма рарвиста сувалуни баште фус. Ма хеодиге байзада я чагдау кайгея. Утама ману куцахта да хода хач куфауи. Вот курман тама хачи ума бастанца. Вот ханама хач каскану но так берадна ранде хачма. Ма республика идер тайна бастедер. Ма куфауиса хачи банту та нивондар хасун сейтедер курмайнак. Гуджон автомай фашаргавшта аргавцы штут алчидере хазар аргавцан ама сауттар сарчика нодонан куама байварана. Вот его адахфус не фалан резуй фустар сагадар утама авдадай маги авгадунца йо устор фертон. Еута. Ма анисан хеумеда геймат самай аданым фаян хускана хеут хой. Качдар хай дахяцан нюваза, качдар хайен иваза кади бакана, кадмар бацо неба байвара, магуртан шезартан накатун джинада камеяс евонан. Утама хачерка. А вот так ма бамирон хадзагум ма йону гусур хусау тускотта, ма Куран был загдес Курман агит хой ма хусау макова, ма не вон хасса. Я вот загде Куране. Амахир анрыккон сарды бабмангаш касы барак бонандар савардар ахадын зина дишна, волдайдар мана ыргат тахшан, нартака уй савару домагашка. Ешайраг нишан. Куцахту мана райдани, хатер корун. Куцахту райдани, йота анисандар ай йона густур хуцам баф цагискова, та бавдеса ма хуцал бо кеонди ма хуцаю дзахт кен хаскани. Тука гидар нисан бае ма адан карджебо йома батумма. Вот ханама газ баракбанта курайсан. Вот это адане наоборот хабардат йома батунса. Ма хей атака сайрактар десант хей. А кужон автомай кадрадин вот мою шраштка Walmart мадарфасаун сасабонта. Байзады ваханах дал ма адам фатсон Walmartама. Фал хенер посуман димагиску курайсан. Вот Walmartама цауна газуй али бондар та али афондар. Айдах баракбантина фал инна бантидар. Баракбомба
қабардар пусулман дине омагыске ма баракмон ғаламады мак барак бомбан қысқана. Ол мұртан баандар бондаран хезу фатсон. Дахисан та самонас бон. Махецана амонуй ачи бон фицаги дерее ма йону густур хуцалкай. Ера варта банта ма качидар банта из валяукута ма ечу валяу банта ба еву курманти бон. Мама магаске хейма мазарде хейма ачи бон кай ачи банта каралаузе етанса хуцаю разма қабарустур читкин банта. Ма бонку да галамазе ота хоздаре бавде сом хе хуцаю разма фицаги дарбал. Воваште ба адан дарба ян хусканума забагджина та хварзу так таба канум бол. Ма куджахтам рдабон автомай хисам пацахат шылмон пацахат асы бонт кушкана канынс. Махма республикой осы законныйна. Махмана есече закон фал генер курасан на фарсма каче республики Ойтагастер ечебанта вакаунца Оловка. Там азона на хемдар Илистония. Есть баракпанта камчимити есть аден на фокусунца. Ма мандар фандуй геодзагума нахецавады кут бадаронца саускама шенгасма кудисканонца чебаракпон ачебанта баракпанта анукоска бон геод. Тут ханама берадани фагавы нивон дисканонта ачи нивон бабайларун фагавы. Мадыма коска куната кулунпи канвече гуттак. Асы бонта налгой макты амашалгой макты доманта самай хисан канынс. Камасы куша налгой мак сукуша шалгой мак. Шалгой мальчикоса, налгой мальчикоса это бараганца пусулмон диндер тагда удергенур курайсан. Вот налгой махлама нивон дискана, нивон дархаса, байгуткана, байывара, шугой мак по качнивон де федербаха сунца. Он багалама и сейфица артак элесканама адан карбаца он басфинга барасуткана. Нам чекаш на телевизор мы качтай удон кунна зузандыр динтел адам ома хашчиш ту усадам дардам кунна кашса что мы кудей басамони шеру садам антахас баракбон ищидна кубафарши джога савар баракбон уцни куд бамбарн каниш. Ачна вот бамбарун канума генормана куде захтон Библия магаска ес ачи таврак ачи захтмана керазуртун Ибрахим пахан парима Библия евумдерес машин евуми архасундамсак умдерес мана авахан так ма евордигер ацуди мана ачи баракпон кай хея ма белете зунгадар на факкаунс ма сама хабар десак факкасуея. Оманиш сагдар каждый истории, ас баракбонандарна ома армашт шмахан ахчагнов фалама инна адам инна димбол хаскай килстон димбол джута димбол Итагастер евой отхонама ёпахан паратта ея. Штай мамагашка зур адама уангсинадыл юнак дунешканак. Махан мана ачи таврак кай ачи дамсиге ес лохан гуттак ма Ибрахим пахан паркут баун тема кут санхаскота хуцайзак маханда деден цагай ма хуцайзак анхасканума но таки барагай ма Ибрахим пахан паркай оман каче авзаранжина дарсудай и махпон ярцудай фаоттер хуцалке захта они багавама канан амбалим ма кана хуцалма кова хварджина да хасаданан. Штурбужнак ден Ибрагим вацагана мамада фандит анхашканын савардар фарштатыл удон башты что агдауима ама вацаган усы фарштатыл найна фембал что мазур заштам. Штурбужнги хатмада баракбона хоржа. Баракбона хоржа. Запахло. Бужнак. Ама нарта. Наваржон. Реклама. Абон фештаг зангарага жыл дворы шеминга школа заутан ютану калиндар хуматак бон инетанта шажарда камешунга гвае ахам. Ода кудымбар шабиян енам ацарт фасиш дем клашон тыдар автарах налунзна. Авто уовга сабарак бона нишехи истории райдет тамин фараша да сапоршта мажа дум фанзамай. Уцабон дуа школа и Краснодары дуадашам мамашкуе мин аша да дыкагам шара что фацаг барак бона ахам номима фаштаг зангарак жакка. Ой вот шавет он комалганак Федор Брюховецкий капариш ахурад котта акудукотта раштаржаге ахурта наридаган фешта фалваранта намарайдет той амбал гараштак афазан качын хацакташканынан. Фалабарак бону айтагдна апарахат евгуденуш вдаемаштыр айдаянима фаштаг зангараг ажалыд армаштыр салдар школа уй фашта официалунук дауй бахаштой школа мазалтыном хахтма.
Аргон школа нумаду алайна гимназ. Асаж равахтой шафыцага хурзауты каштфишты фараштам клаш. Сынышанканынс дартар саварнывшыта самиш амама андар фаршта рацышты наравахтунта ша зопыта ама шаражамунак дурзан шема. Удон ташты фараштам клаш равахдон тaqулат зирашы харибат эльбрус аммаша ахурганы кучи итальяна махсын жахам ойжар хорж мобарак боны хорж ход. Ежа хош. Абун сагидер шмахан штырбарак бону уйтахай ама рак ахсав коттат сардуорах фандаг мама магашка чидероса удартар йондашам клашма Харибаты Эльбрус дартара. зерашата сауы ахур олдара аштовкага хурат мафте жавална. Ладаш вот сади дарба хатр касамы кашни жон шпакш масра шуд агат тимасын. Агатта варжиш. Уйтахай жамахан ахым танауд. Чижон махалак дарканын. Ну, хорш халак конай вот Хоржу в жарнам. Уавга вацага масам юқтач фадылдар уахалак каныш утахай масардорах фандагылырлау дышты амадуне двартабай гому зышты шаражма амама жагут абон саварынк арантара иштат фаштаг зангараджа. Вацаган ама дзираше бафаршам уйтхайма дзираша ды школайн жахтай сагайдар харжбон. Видишь, man карт. Саша груахтай. Фараш даже фотан. Фотан. Варжон. Клашон тима. Маман когу. Наваз на шема. Табажеш. Ақуды кәнзіштам. أنا الجوي ما قدرنا نخش برا تم البروس تاعنا كل جوزنا Lucas قارد التان وتخمة يبيرة نقاش يسوي كان اسمه بيرم ينبلتنا فينزن منا زير Радиш на фензна умай баурнатта ымбалзыштут. ينبلتنا في الافتا Арғылбон налын балзыштам. ألبوم Аптай жағам. ألبوم تتوزشتم Зака социалын хыжактавты забах кушынс, ама бира штаражма школа кашчи фасиудондар арвалбон карази кушынс, онгадар канынс, тынг матық шут. Жардата тынг маришын канут. Вацаган жарда каман ришу уйва хурганаган. Вацаган о. Рашарге уманама жарда ынкарт котта, унга котта. На школа айқышма тафтыра вадишым официаклашма курбак ақсав коттой асы шабита, нақом шабита автысы жарон, вот ана охошей ақсавтыка, уандунг ақсавтыка ндар шабон на вадиш. Ума факашын юсын қодиш шасанг тыл рахасын, фала ыртака кодунун тафтымай сахар сашлап кута, навшхаш тежіта, малы варш. Ама фараш даже мида гудыштам юма. Фицаклашей фараштам ты оңсын махада гутнан клаш ражамонак. Айда қаутыдар бирата нафта шанушна бахашын самай радян клашай, ама автодартар иронов жагыл предметта сауой жену дает вацаган лапута чежита. Бантонын сондерсын науди рашарге. Фала арвалбон шахил кушкая. Кайжарнай қаушак ухы бафтази. ودهير أفتح غنيشم فتاج رواه دون تدنيشت فتاج شيء فتاج تقولي نشت بامبرشتونه نر دار ترد من قلم كشنس إن تدر أما وتر آخر جنجن كنت ويريج ما خيسي درجون كسر آخر جنشتن ويا شيراك در منا كسر كلاش سنوار جون در ويا دون فتاج نيباشوشا كنزنا قولون واشتا كي كنزنا تيجون مماوزاني شفشتا كلاشتا نماي جونن فلا كجارن عدون بنتونن درات كنزجر ديندر شتايوت فتاك س قبول تبين سودون الدر أتشمرشت فتاك جربات تشتشتو أو ما خي جربات تشتشتو أفتس جرون راشتر مسا قولون واشتر كنن مسا كنزنا Зараша маку. Я също тъж дон ражал дъща. Сон рад та школа. شكولا نراتا نما دون وجد ما في روح كان أفتر ما خجدر خجدر رايدا يمزورم نما دون وجد قلت خما شفكين كان فلا نوجبان راتا نوجن بلت نوج آخر جنجيت ما ويسك أفتو أنا قن ريسبوبليكية آلق أمتي آلق أوتي كي نجتام مس مكك نجتام ما قوتو دون در ما باجتام راشرجي Бауруму дзираш. Артакаш سافر سباق دكوت تايدخ Дема каузынан. كت سافر تاي سباق هير من أفتح سمت كيرايش كي وتسافر شغل تشتا منا يرتك أبي سافر تير باس دشتا أفتح جخم سافر تير باز من رتك سافر شيشتا راشرجي منا زيراشي كوي كنا من ود كرباسة دي كربا كخسف كتالينا جيمنازنا ودنا نيو نخاشتر نجاحتا
Мена бомбарн ауди. Штай вот махими дагал тынг тахштан. Не башу шакканзнан. Жарда дарамахшайта швалун юнхаш языхай куна шпарадай кутқама бомбарайна. Сагана гуса улзура гуса қудыган кана. Штай вот ахыр рашта курайдыта. Вот юкуриям ламбанак фақақаттун яфашта фақаштан. Дыкка курай. Штай мана кашак дуны куда вазайра. Штай афта зургадар, амбаргадар. Кангадар, алсадар-садаритер, оди-садаритер за домта ахурат. Яусы ырдаута юлдар хашскотнамы, на ифашта диші бафтытта. Фатсагыл юрдам, ди бади шкотнам, что вот кай жагнай қаубын тонындар, хожон ехи кай рабдышна. Уйдар... Анна Бафаршкама, надираша сол кош, мандармак школ путты. Карплену. Насе фензен, вайкахай. Фензназа. Анкарда саган уйтахайканама, фараш даже мида готтер, мана юбинон тахужан. Фасардышнам, рашаргая. Одиши алх жон бонта дериш кота, кам лагмаш дер сам кота, кам саю фхарга дар ба кота, ма юсаф рагата котнон рашман махи кабул тахужан. Комлады оху. Комлады хожу кайжаны кау ума хождар сугу гдалмагашка кудраш дер ума афта дартер. Кагма кудни шишта улдар дишваканам. Мана кау. Зираша. Кудон синеса шикташты. Ахам куд канат фала кайжаны кау. Что я абоным был? Абону, барак бону. Ахам барак Сомна бону. кау, шишдармак кау. Самая зуром. Уалы кукават возможно. Одагер Эльбрусман мафанды дауба фаршын алайнаг гимназкой кукана моттаруй тухчин ахурганан дону, ама хер нартакка дартар сауш куджахта яфтамидашам айундашам клашма, мадам савар фантеш, видам чижонама савар тардашнаят, кажах за что? Савар من أنا خام باليتي ما فهمتش شوفن دكتور جردت دكتور ما فهمتش شوفن ما أخام باليتي مي ما خصاو جرات ما شو زين تا Жонзия та парахат Арыштан канзашты. клаш, что мы фанды медицину, колледж, мы бастион. Шахар кан, мы дантакты доктор ешвак. Ухужда хода гаяшта, как что его долдер. Асы шуйнак фашиват, сарды каксовты куракын, одною баку деканут. Мияг на жарды. На жарды. Рышка на тадан, дактакан фадатку бака вау. Матах шутлады. Кардиолог бана, жардаты доктор на миште. Макова бакова, доктор хошма, Масамай, доктор шармаку хош доктор бакова. талату, и хабира кашанкау. Библиотека таваржут. Кушам. Хивул кушам. Бауар за что лада. Но ума, библиотека арах бабаракка, но чингу таваржут. Электрон тахайсанын сондер рашарге. Гахат фалдахын самжындар каша. Ода школа заон ахштя куднау чингдон. Клашта артака масаштаф ашарфон кудивыз аптас чингута да бакашын коудондар. Асхутаже демса дишон катеритар вае библиотекарь. Ир сапор спаража чиник дону куштанышна вонко тамил захта залина майла бондар ану воду библиотекари кущита бона ахом маема шамбал на васхаша гожойте Светлана. Нартака армагма бакасы штам фалавал на важдитан жагам харжижар на жардаун жага самай сарды орах фандагл шарбаржондай сават. Сюжеты фаштата фембл за что школа фанзай маже филдер ражма кашчи фасяха фанзай аже филдер аж ражма кашчи фасяха мадами мам банкал макашут. Салма дуне фадишон хжан хабар тылфажила, уадмавалу дон дартар шабар гайфалдахан с гахаттан шифта. Ама катаритар анкалма кашан с чины кашчитам, библиотека шабар агоштата. Ражматан зак дуне не самадаргая, чиник датта дартар саранс. Ама шема сара асраны шайрак дашнаяттар, библиотекарь. Уикан чингтам надар якуш, фацаджидар охушкана адаман. Библиотека текущита баракканан ша профессионалум баракбун. Рахиш фарши районы шайрак библиотекар. Республика сагат ирштон алани культура ишкахт кушак милзахты залина, жаман колы чиник доны кушын райды таш колай фашта. Анкалнауд амазыба фаштятузан. Фалай жардама автофасыт, ама ясарды сыпорсы паражы, шнывонд котта библиотекары дашны ядан. Махаят куши чиник кашчтима.
Мама жардам умайсау. Бирачины кашчитан шашты уже кудмана нахибинун тухжан. Арбасаунс ма шакаштырдан раканзышты шашинзина димадырдан разурзышты шасарды сасаурса уйдырдан разурзышты. Бирахатты тымыну дифадат андар хаят масон фаламани кубафанды ди. Махи хаяды ма жардам атынксау гумай макай кушам адамимам. Залина я хадак даруаржи чингыта кашын. Усуар жонжинат, школа ахрганжиты фарсырахашта. Рашта грасыт, амая дашны аттар чиныги машпашта. Янхаштам гашкейн, библиотека и куштба хошкутта, литературон аваранта арфтар банкарынан. Залина варжи классика, ныркон автор тайдырппалы. Фала ирон литература, я жардей уалдай бынатахшы. Шагаш яфтау, ирон чингыташам факкай найуй. Ирончингу танамиш фала кудым бала мажарда куджага уяшнамнай. Фагнамна кана ирончингута уманама артакка бирата аждахту ширгом ирон литературама. Ама мана фаштаграшта равагдада сычингу тарасади ирон фашчитан қыгаган намудон нешті. Биратанам за нешті. Нанам хатсакананс. Хер махаяд апатеу аржондар чиныг мну махи амқаукак сомартаты ижат беги чиныг жон хушт баллицта. Раджин расади усы чиныга нертык как хайфаланам қыгаган намарбахатсая. Интернет кафажынт гаджетта кафафылдарышты. Уат чинык кашчитынымас юраштак факаттыр. Нырвавар чышылгай ивын райдытта. Бира тафаштамараждахтышты гахаттын чингытам. Бирата фажаган сафта, мабон интернеты кашыннау, мабон телефоны кашыннау. Уман мама сыдырк фирох вай удам кудаждахону имын жын вайи. Чинык тарафалдахан моя бакашын фаштама. Фаштаграштагнам аргатта дарсаун райдыт той, уди ахам раштаг кадыма усы аргатта фылдар каштышты интернеты, ішты телефонты. Фала артакка мана куджанс электронный чингутадар. Фала артакка фаштама библиотека маширгу маждахтой, манам аргатта дарсау. Адам дарсам жарон чингта арах арбахашын славаран. Уйдар майы увдишану, библиотеката чинык каштитима, кудынгом баштышты уман. Бешланай қауджидарма андарраттайдар арбасаунс чиныгагур. Кайсасы бакашын фанды, уй библиотекар уалдай хоржым бар. Жон, чинык жонды шуадон каю, уй. Артакка чинык кашчитан жағин авта чинык кунавар жай отда сарду магур. Чиныгай аладай магдыряхисан сыдыррайшы сыдыр жонын зинатта. Интернеттен ратсан информации, чинык тадын ратсан жонат, жонын зинат. Чинык кашын қау, чинык варжын қау. Нырком библиотека и кушак, кан чинык дарагнау. У адай маджи чингыта кашын чахырканы. Литература ма варжон зинатсам кай фарсыравжыры, ахам адай маг. Масыфанды ивтка канараштаг, уаттар библиотекарта, шак уша дашны ядыл на шивзышты. Умана моя амбарнс, адаман раштфандактыл арлауны фыцак ахсав, шабарныиш. Гожойты Светлана, Гаглойты Артур, Гаджиты Давид, Шармагундай равдыш ерыштагылан. Айдайыр дартар ахурады тема фаштаг зангараджи тема дартарыл кузурамна. Одмам сымы дишакка шу жоныш сыма алы баштаты рауақ донта кутфа жаған схаржбон ше школатан. Иры бара ше жонам барак боннан ешехины шанта, уй линейка, лентыта, зангараг, дидинджита, вальс. Фала жағам Норвегии. Хер умра вахдонта анакам майфадарынс ирт комбинезонта ама фаражынс паратта. Схоже жон Швецийта. Шайрак символ сыну уршкепка дарын сайкудаштау кага школаевта колледжа ахурзаута дар официалон хайфашта ювулдар рахижынс унктам ама уршхулта швейнс шайрак нышан школа кай фешта кашт уйтхай. Ама вот жағам Дани. Амдырш карынс уршкепката фаламазишындар садариюны карон город жилынс айвгон вожлаша машинета шагуфата тафа бадынс рауахдонта қарайфа сағды музыка фашивадырлауынсым клашонта хазарта сурфем балынс алкайбинон тимадыр. Қалзаксын ваифылы дартар жағам Финляндийті қайта сразу решті хоржықай. Умадар байқушамута байқушуто дагер Финляндия что гаг школа ахурзаутандер феврал фалваран таражма вае қалзак традиции пенкарит костюм тима карнавал гом ожлаша машина тима қалаба ама қалзак зинад хер дартар Германии койку кана мод амта қалзак саута варжын солдайдер о фалавал йой школа травахдонта шахи олдай синга гафадарынс қажын нахашты крызем факанынс шахурганч тимадар аштай нашазынс жағам дидинчита кана балышты.
Смауд Японита. Асы баштайдар қарқала башишынс. ам андыр хожану хир амусабон ахур тхайна рух канен скатчин самышты дипломта ахур ганжетран хашта ожлашан хатулгата амасам ахам хир хавшан мазалтаны хаты хаддарнс адамон оладарыш. Америка югон штаты данал фаршим. Махадага хир жонын воинс шармагон толадарыш манти шаражмарасау директор фажағы яқуды уйфашта равағдонташ академион хутта олар машып барынс сыбырны хашай алып атсахатты барак бонандар яқуды уйю школа фашиват қама фауой ирдай. Шерагта маусы хуттаг амабаштин адма фешафуй самим клашон тимадар. Овга жонун ахамты амаусы ахашт каразима дарын сныр фанзай ажай бирафылдар. Кировақауы школай равағдонта биғулатыл Людмила амагоджисаты шолтан ырмысышты фаштаг зангараджысынг арынта райштой удон ама уежар хорж. Овга мажагут махарда бон афалгаштыштам фаштаг зангарагане историл амазы фаштиш сапор ыштамажин бандуршы вартой фала авдаем ашты вонг куттар фаштаг зангараг парахат намаудиш уарашей шмахмаудиш фаштаг зангараг. Mahmudi kajżagnej kawfashtag zangarag niril vatagan yudash madwisha zajras di shkolak fishta badayabum fala watter mamagash kayosbun rokhni kamayveye ومن ما ويوزورجنا ومن زنجرجني كوالفي قوش سشتم فلا ويوزورجو أبو ما شكولا زاوت النمادشتوت أما زنجرج وجرد البادر وتشرجة ما خنو ديش تنزبخ فشتاق زنجرج نيشكولاية يرتكدر ناخرجنش تمسش تلواينز نا كلاش راجا مناغوغات فاريجت شكولاية ديريكتور يلبروس كوزات شتاين ناخرجنش تيوبل در كدرن برد اشت ما دوا كلاش ودشت ما وما بيرا ودشت ويتخي وما يولداي شكولا زاو تيوبل در ما كيشغريقه ويو برقبون خجن أما ما أختار إن شكولات خجن بوني جرما قاو تدار فسدش تام خيشتر تدار بابرك كوتام مناس در ياخم اسمه تراديتسي و آخر جنش تيجينال كوشودون در بابرك كوتام من نديش برقبون فلا هيرتك شكولا زاوتا يجيرات نسمي فجونز كدم سوزشتوي ما اختايو اتيستات ترايشتام اما تشيجون مجردا ابو نردم باسوني رايشو مردم وما موساتي ستاتي سافر فند فاكولتيت مدر مسافر فند انستيتوت مدر ديدا بون باسون اما منا كنت فجرنس ايجري ابات تشتم رايشو مي راجع خورش كاشت في تويجرجا ما اختار يافته بعد تشتم alçı derzırtta yaşardı kemen kadem basavuniş ve ma yafte mah derashtek mena abunu xojan arvishtam والله سمدي شاغرشت قلتي شافت بوش بعدين yer majardılva ye نقلاش تشجت كنت توي هوي يردومي بافرشنا يا خم كنت توي باشيتي ميتي تم يا اجنيم بشتم تكن جرن كون قو ما اقدرش لو ودشتم ما كنتام فلا يا كنت در منا كوام جرجا عفتخ كرتي وتكتوي نتنصاد لو بدشت شي كنت فرجون فتصدقنا تيجونش ما خن صندر وتخيما يوقا ويشتو تما اندر رتما خركن ما كواسات وتر ولفتو ازم بونت وقامو دايكات يوما شولتان دومتا سافرن كارنتود زنجرة كن ساختا ود ننديش أخشجون فليكو بامبرشتام منا وجي دارترنا يا كرازين علمزشتم ود منا يا لودا جاختا و تنجرن كاردشتم يا ورا شيكو دي ود لاج كدم در آلر دندر يا جردخ شايتا من وردا ماسون آخر عاد فشته كشت فشته يا أستاذ أبوندر من جاختا لودا در زنجرة كوفي قوشم زنجرة قد من اسمه ير ما خنك نساختا زنجرة يافتنا فكاش من أنا أخشش قون بيا برق بون سق برق بوني ود بيا ما من فشتا زنجرة كن سود نسيود
شولتان مازرتا رجدام يودو واجر راج مرسيس التانيو شكولا يسور مدام زفشتاق زنقرق مدام باس تنكرون يردوت تم مدام مساشكو تنالو رتون يافت ميدام فلوت تنجرقا Олгон мана раджидага салды раж маудиш фем балд видеор магдар намиш школа амидак фем балды штуд ама кот кармуд ахасината уяхшану диш уман мах авдишану диштам ماخ أبونو مقدر كي جغني قوي كرزي جونم كرزي ما سوام يرومندر نفشقو بيرة نرتك ميرجعم يويو وشت رواقدون تا كرزيمة سمي فيم بلو نسنن تش نسنو أي هوس يوبور رافجار ما فيم بلو فلش مقطع ولاش در فتجن ما أرخيو بلو عرق تنق عرق شم بلا ميرت أشتي كرزيمة تنق سوام سين خبار در جيان خبار در كرزيمة سوام يرافت ويما ير قو كرزي ولدر جون ساش فندر أشتي كراس والترمى جغم إيشكم بعدم دلا عليك تم قايت ماشتما اندريشي وردم ربازر تا كنا ما كنا إنما كنا ما يوم متى بعدو تشغل متى عم برجعنا متى ما يوم فيم موي آدم انقوم در کنه شتی کشتر فلترن در ویفدیشن قوی اما خلارای سرن قوی ولدای در یو قوی چی راست یو کم بشتی چی راست دیش ما خلنا قوی ول در توال قومی راست دشته ما کرزی ما خیوت تخوشن آل قو در خیوت تخوشن کرزین سورپریز کی خون ساخم تشکنود ويز آخم خبر مرسو خوش ويو سورپریز ويز آخم خبر تجرم رم بردش لما فجرم ويام نيدل مشكوي يشما وسرش تقوي تا كم در ويما وعلم مراسة ومن دنجرك اشتي عيراج مرم بردش لما زال كل در نفشتام مزفقة مسافتك يد دوار الباكو تام كمان نديش فيهم بلدوي اما عال چي در زيافت بازد مزيخي شرطة كمان زي نومد كمان زي نود كمان زي نيني وجتاي سدر تودي چی در زیخی شرطه فونزم الشزو دشتم مثال چی در یخی شرطه ویا خمسة مدیشاق قلت یا خمسة مدیشاق مراش دیشاق واخرجنا جباش تهافت كرزي وفي وخدق رايدين كلش تهافت نوفد ما مجاشك والترقة وكتر التربية يصير في التاكلاش ما كباز دشتم يقول در يوم جاي عبون در قدي كان نفدنا ندي آخرجنا ما جبت راجي باتن راجي باستن عدوني راج در كيما من وقته كوي وينوديش اما يو بتراجي باتن در تنقتل وتن فلا فشتاق ما هير كتر قوة در نقوم درشت كرازيول ما ومجشك ماخ مجشك بيرة فشتسك لشتس ديش ودوني بيرة كرازي من قوم درشته اشتي منا قومي دقدر كترسن يرون سبيكتاكل در على الشتام ناخد اقرم برتكوت تامزدر اخصا تاما ايبا في الشتام اما سبيكتاكل عارف الشتام كت على الشتام قومة نقلاشنو مي كتر كانسير على الشتام نقلاشنو مي يري افتا كتر وتر سمي ويول زورا قومة وازمي نتدر فجمنوي وازمي جونوي خيشتر تدر كشتر تدر يافتا انقوم قومة قول أنوفد وفن قول أنوفد وفن قوي أو دراشة تايو قوي شتو تماوتر فلا جونن أخم كلاش زوجي قوس ارتنش تم شكولاي راواغدون تمودون در من راش ما خجون تنگ خلاري سرنس أرفل مينا أرفل كوريدر شارنس فادات إشكو أمبلم ممشي كود كنو ما يشقرك خوش نيزور ما اختار وارجم سюрприз تابش ما اختار دي شافت مر نو مشكوي سرچش منيكا منشقركو تافت منن فيم بالدو ديش نايرة تتناش فيلم ربالا وديش ما ختيش كنا وكوتاي كام ويسالزور салажы курасова салфантаж дарзурун тармабоналу оттар анкаранта шаби бонт шаби дугай анкаранта удон вацаган нафамана гузышты нисавар хуже يرماخ كرزيه عالص درجونا مرنشن كي خزاري يشرنشن تشيوه خيوني داغوني بينونت اخشان كم باخش كان قوس كان قوي كرزيه عالص درجونا بيوي برس انقومشتم يوم هير شولتان وتسجن ما وميدر بيرا راشجو لبوتا تشجتم سافر أخاش دارنسنا أخاش زينة ما أخاش تتون إيش ما خان سافر ودشت ما خان من هير يودي جاختا
kubası dıştım şkolama, yıvıdırım, kud xoma fşımar hafta dıştım. 20 der hafta dıştım. Оттарю школата карази баштай на марту кутарав. Ана гадар бак. Piyati Fransa Ukrayna'nın memlekette de pura rana. Самара иштайны. Nafta der naudis velona yertakasıl qaqdı kana ve naxima der xuda gavr, xuda gerkaşır. Ma hafta ma her ma إن تدرزبخو أم خيشو دشت ولا ما كلاشة أم خيشتر نيشي وديش من يركو فيدنس والترافت فجنس نومينر كمان باجون ستر من هدون دام أم خيش كلاششت هفته دام كاي كوي أنا قاقو دري جون سقدر ير ما خا من قوم كلاششتم هو يشتي وتشم بلم شتي يوم سوام قاو در يشتي أمازال كوي وتر يوم سوام برد ويا ما يوم سوام مي فجون سيولدر من شكلاش تارسديش يرومان أرخيش Сагдыр. Ныртыка бирет автын алыштыры гытты оттыр. Сауна ешсі, фала гытылсыма, мана школа фонма апарахат вайынс, чикадам уяш. Ерма хай, чи доктор рай куша, чи ахургана гай куша, чи индер ранкам дар куша, اما каразиян дар тынга خوش کنم. باقودی جغم доктор, و دوست دختره چی کوشه وی های جغا yaşarıl şişsen baştama. Штай барно бынат тылчифа куша удонан рашта гытылвайы, фалоттар шарут. Уем клашу маудиш, шикот шошландар, бирашту кушта миткутакта министр хадивагай, ама оттарив шарта. Шикот шошландар, alle film bildiler ve yeniyeme, alle film bildiler. Ama kayçağına qağı fana xaşta kanam, kam sınog zinet deyiş, alle temelde ran xaş kanam, vi tingzabaq mazald ve mana kurum bird ve filder ijal xatir, jot akhir günegde ma filder afte fefendi, işçine kuba fajminid, ما خش على الخاطر عرفت في صافر فندق التاجدر إيشينا كوبا فجميد ما كشتر فلتر در عرفت شخي كداري كوي ما كرزي من قوم كواي كوي ما خيوت در انقوم در كواي كوي طاقت در انقوم در كواي كوي ودفت سجن ماشتر قطر وايد هذا مخشن Салман режиссер на кушана базарта орыштак фасижага вот мама фанды самай уен клаш онтан штай абон рауагдон табону самайсын у арфата жагат جردياغ عرفة كنم أبون شكولا شي فسيش ودونن ماكو في روح كانوت ويش شكولا ماكو في روح كانوت وآخر جنجته فاشتدري بامبار زشتوت آخر جنجته ساشون زينة فلافرتوي آخر جنجته ساش تخته رمبرت كوتوي سمي شماخ رايشات جون زينة كم فندقوات وتر شكولا يو شكولا يعني دو شكولا يفوني إنستيتوت كفواي ود إن إنستيتوت منوجي في التاك كورس ما باسوانيش فلا شكولا كفواي ود نوجي في التاك كلاش ما باسواني ما شكولا ويو جا آدم جرد سرمبون چی باجای ما آدم سرمبون ساخر گنجت قدی کنی یو دانشت شکولا. هرکد آخر گنجت جاخته یو آخر گنجت باجر تراتنس این تتاس کورگا کنس سرد سگزینا دافتو شماخن سافر آخر گنجت ودشته. ما آخر خورج آخر گنجت. باجر تلاورتوی. باجر تلاورتوی سگدر اش کجاگن قومی دگوتر انگوم درشت آخر گنجت در اما نن س آخر گنجت ود مغزی و درنیک فیروخ گوتا من رمبردشتم قوی یری فلدر گوره رمبرد ویم فلجاگم سالدر آجراج ما قوی رمبردشتم من آخر گنجت یودگاش چیودی یودون شیپت در بابرک گوتام سدر سب گتل دورت سنبال خطام بس افتمی بابرک گوتام هرما کجون متعویدر قویم بیشون دم بازجال. أود آخر دون سيستم در كنا في إفتارش تج سوما سافر دريفتين التزيش أما راجدر كد ما نجغم شكولاي آخر جنا بونو ديش يوجتل إشت أفجر قطة كد باكوتا شكولا زودم راخل كنا نيسي باوايزف كم ديش أجا نيسي فلنرتكت عاوز قطة قتل في إفتاوياش آخر جنا لي كنت تنجفجر أو هيرو متى سافر سشتنجاشنيش جم سسشتي كشن شبلون قردرش كنادي ما آخر جنا قومن ما ده آمونش أما ده چیدر قداره
يوخاتن جاختاي ماكن دوخاتن جاختاي ماكن ود عادي ما اقدر ودي كون دول در نيرفتيش ما قريش سرتاي وين يارج تاخوشو سيستم يا خوش درنا وني يارج تاخوشو وني يارا كرباسوا ما يلسمش قركوتاي ما يمسما فتش سرتاي يومي في جردرنيسي فلان يارا قافته كجريد اما دا اخر جنجي كنت باقي قدرتاي وتشفلون در خجون داري ديخي فلا كسدر رشتك ما جاش كان يارجته ما أخبرنا قومك واسوام جاهم كولتور تراديسي الرازورم أغداو الرازورم ما دلون بجاجة خير رازورم وتصنافت فجاهن خيشتر فلتر مربا كانوا تشني يارجته يريو سبور فنزاياج كولسو يا خمت مربا صوت ما يودون الرازورم ودون آخر كان ششولت ما ودون فلدر وين ششولت ما ما خصا يخاطرم برد كان زشتم شيء ما فزور زشتم ما خاصة زشتم فلاني يارجي ما كوشم قورتك نخاش كأخ نرتكز دسنا يارج تكوي كانش ودونا بيرت تجونا نافلا كيدر تشخي قومل كانن قوي تخي أما شخيا خوش درناو ودونا شت منا راسارش ترشتك شخدك در منا подросток كيخون سوس رشتجت أما تجونا فاقوم ладно рай что утхемашаны ярчта невдал диш удон сард аражын кудиш ногу авартар хайн ама ам арфкуд иш ير أرخ فجعن سيومنا نوزا ماجي شبل تابون يارج تشتش خدق فلا أبون يارج خدق شيء ودور تشبلون كماني وما تيجون هوي برس شرجون دوا أما يا أمبارا شكولا يدر آخر جنك كوشه اشتاي دشبلون سووين يارجي خوش درني تيجونه ما دشبلون الماكا كوجاي ودراي شو مسشبلون نالف دوك كنزن فلي شرل كراخ ساي ما كبالة براي ودنفش جندر كان شبلون ما فدواق در كان من يارج يخيسن جندر كان راي شوم بوم وسشبلون يفشتني يارج ما درنال كوش سنيش ما هوي نكشتو كي جاغنا يقوي عرخ خشنادون أورجانيزاتي تي مدرشتر نخاشي مدر عصوم من يردر طبعا خاش كتام سلافيك زاغوي تجاختا يوما اجتماع زلت شارع جم رايون تي ما ينجاختون سلافيك أفتا باكنم ما خيشتر فلتري ما باكوشم شبالتني يارجتي ما باكوشم من خوش در موضوع سگ در آخم قملادون کشت کسوا دول دایدر تا وخدا کجاخت تفته منی یارجتیم يارجتيما ودونن بامبارن كانن قوي افجاق در كد باقا كانن قوي نا كولتورا در نا تراديتسي در شوان جافت فجغن شوان ورت فشارنت ما خني فجاق اخر كاننس اندر اخر جنت فشارنت اخر جنت مودون سمديشن كو غشنت من سدي شاجا دمي ابونون شفجاق شي باقا قد تاجرغ ما خمتها ما خطافت تجن فاق نكوشم شولت ديما ما خطافت تجن فاق جون زينة تسندتم ياس خابرتي ما يافت فكش خد كاي نيارج تافت در فجان ساي ما شوالون يرونجا كم قوي الخوتي دارتر أما فلانرتك ساردواق إيف أما تجون شجون تر آيف زنيش ما يوي تامخ راشنا وسنا خاش راشنا يرون ما دلون فجاق كتريت تر قديش ما كندريت تر قوي من اللي بدي جاختا خزاريس راخش دشفلون يوي ونجدر وزنيش ومن ما ير آخر جنجت ودون ويبرش نقو من أفخرني ويبسفخر خزار كدش قوم ما من جاختا دشفلون كباس بارن كنا خزار ميدق ود شكولان ميدق درافت وزني متي درافت وزنيش ما وي فلدر كوشن قو مارخاين قو خزارت ما دلتا يقول لك يساو يرفتا يونخاش إنما راشاي تفلا تراجدا خمنا أرفتم راوغ دونتن جردياغي باسن يخاطر فكنم شولتان درجدر شبرك بونو هابون يهودونا من يرش شفلتن كمثلا خصاوي وسخور زينادرات ماخ خورزينات يسنا في الطم يودو خورزينات كنت في نوي ما يرشتونا يوسا خورزينات تكدر خشوي يوسا خورزينات سوات اشتر بوشنغون بوشنغون ودا ما سالما نا إننا واجب ما أنقل ما كشامود مش ما صبر ريكلاما ما باكا شو ما ماوام يوس تنغرشوا لا пурбаса وزنيش أما وخدا جاي باجون زشتو تشيو أما سكوشت كان ما يمسما بازر там دون خشجة ماي دوني برك كان نسبور خيل أما جن خوش آدم بون برك بون كادن شفن كوتا ما خمز كوت خيسة وتتخير زورن
Жингон бурхил адамном хагдгом кана Александр Македонский уи юхаштон тохдар нафахард. Юган зон улах иштатахайя номул шхотой вдай город барс. Христофор Колумб харжыргона языку та уршхалшы вартой фалая юаю нафты авдишинс кабалзак бурбан шаракунтима. Дартер Леонардо да Винчи жингон вганагма арқуды нуахта бира шушак зинетта масамадишаг арқуды зинетта фалаил. Немдугонта ара хутышта амая алхашк нахаши хутой бургени. Арқуды ганаган ябон уд амхужон хоршфышын амама кушын дубоку хайдар. Антонио Вивальди бирата я на жонын сфала Вивальди кан композитор на вот фалама Шауджиндар. Бурхилка и удуйта хая хотой бур Шауджин. Винсент Ван Гог в цыган дуне аппат жингонтар бурхил в ганаге закута хужил дежарды канын нақау аппат автопортретл Ван Гог яхив дышта ирджач это ама закутима. Бурза кутаеш фалдышта дон кушчикана, ама арзон курдятай хайджин чиу ахамадамиш нардар. Шонтай мажардыл ырлаудышты нем кушак жағам Косойта Кристина, поэт Гочсата Георгий, историк амажара канак Чихауита Георгий. Одана абоны уажак ташвина агнов ганак занайта замбеджи номулнов ганджета училище ахурзау толпарты кажыбег номер 20 махан жағам агаш су. Моим сажағам ладно. Арфенка на бацыганма. Да я же тайма абонда бонуй. Я же то. Овгадары нем барштай самадам фазыр таму манама нормахамын тышсина токна маравдыштай от код телеунат мажагана. Вообще даже я же то каймам фазыр зашутит хай. Мама жах манагер жах там жага Ван Гог яхи навкот там аяла автопортреты дар одиш бурхила яхивдышта. Да дахи автопортрет на машкот тай. Котон. Ама дахи сожженый равдыштай. На фаштакыш яр ахар ма фаштакыш диш автопортрет ма биратан шажардама фасади. Ама хожжудиш ави. О, не вхож. Ага, ама за сожженый равдыштай да закута. Бур. Кду авто. Самадиш агдам каша дахима ас барагбуни рафта барагбуна я курайшам аппат адамун уйдар отдал магаш. Падунион дарма о падунион отдал магашка. Ишей шхона на хамбуни. Каша дамна. О, тхайма биратам не ахам закутам. Казар биратам на оза не ахам закутам. Ухшишгонсын узана. Еркшма кабалзак чива юи фафанды сама языку тауой раштна, канота тандар хужон. Бурхил чива юи фафанды шаухил самайва. Думаешь, кахам ходу таудиш? Фандадим шаухил, фала и фрештаху декотом бурхил и вот тар анахару биратан шажардама сау мамандар. Урзашт. Мамандар фаштадар уже фахиштар дурган школа это айротар школа ктор швалата алхашкны хашта дар факанс штайдан пиндар кунис айбзина дуаваттар барейстерн хашта факанс ишкуда маштай мартой вот фала тарсам баштон тхайма жюнага ютанахам шмах бирашта юнаг да фалам тарых шажгон диш наявно загорта длишвина фаламанул загорта гцлай кудиш раштала гома кудучевта вот ахамтагмас фандыдиш самай мыл мауалой абон там мода и раздышты жонышай мама масашкому не кудиш автор мана шинту мабарлу виш фала масашкому навди Видер самадиш агуирос хоттагу манама бирет чешел шевалате чешел макудышты шабита от сам автокашт самадан бурхил и не то хожен сауна да не фышта ко шреждышты сарды ко аксав коттой отта сдар самадиш агзина да евдишен сагайте дар махам да нуман масагдар ахамада маку кашай одышты фацач дар рашугд айв макуд да кой кудлакан шафта майдылжыны أما خجدر كنز نافت جهنم مامنا أما زكوت خجايفونينا ماما قش كدن أفدم كشمة دون رشوقت ما ندو أندر درنا شخصا شتر دبومنا يولدر يوم كرباز دشتود خيسان كود تايشة بتايدر أما ما جا كم يرايشته أسرة شوق خج
ما فدي Да, Федей? ما فدي ما ديدو يدر أفتا فلا نوي ير ما ديدو يديدو وما نوديش Да, Фед. وما فد ما نوديش بورج كوتاشته ما نمفد ما Да, Федер, така да умана. أو ما بابو ما تاوديش وما ندر بورز كوتاودي فلا وتزغن بابو يم فيش تافتا بورتا Ир бурхилта кое кукана мадавта куба фаршон савр артазырдайя разуриш савру бурхила даймаг бурхуш вот савру ямидишо савра даймагуи. قلزق رشوق أما Важдан. وجدان Ода. Ир рашчоге махан клашна удишахам адам бурхилта жога фали фаштаса Школайта. Ю бақуд кутон дързанауд манар да бонку жахтам ю кана дуа проценти тама нешта но ма бирадър нешта на кандуния и кой ку канамуд ама хир ишта хуже адей маж ананир зина да лахадуи Kad me jak хурма нейлоун хурма нейлоун фалауи мазкут хейна мабарт хей Мах клаша удиш ахам баржонд, фашта удиш шиш спортсмен, а кот Арсен жагама и в школе ай намак пастон. Вот шепате дерхисан кот. Тава цаган баржонд удиш уйтахайва цаган афала я закута бурка удиш магашка. О, цаган. Менеджер махадак баржонтан, даже каштар клаймшты, вот баржонтан ма бират уаршту итхай. Ермахр дабон дема анхашкан агомаразр там жингон да адам тахай касата удишто бурхилна кутам каше бурхил адам курдят фалдарла варцау мама кашко на ода ерда ума куда и фажандиш нывканнад ма варжон зинад вцагма деду уи нывкота архитектор удиш فاشت ين وقت أو تخيم مديا كبستوبات كوتا كوريجما ودن جاختوي شتو بالن نفاكوتا سمي با خوا كوريجما وي كساشتут وي раджу драджи и фашта там маматар тангбиран в кота ярдарман в кана юма удоне фадан мамандар мажардам тангсоума кайна в кан уй тхай мадан савар баракканантаиш Фонста? О, тише. Пацаган да бурхин каюйтхи. У директор маку базар тон жалга ма хагурам курдячин адам фалақаму ва бурхил однун уайтаг да койшку та пацаган ма штурнов штадал варнс. Мадам болит савари. Хисан пацаган равда шаражен. Ну на Одасу. В шарм. В шарм? О, ма биран на курен. Бирена ко. О, ю нахаше хоржнав ганак дравая чижоне мана. Амаден вае куден барна автомайо фала хир бур хил кана жага мана жин хош кай хонам ахам арах вае да куштата. Афтежагам ахоранта кой ку канам куев. На бирото на арах сафа пайда канаш вина. Да куштатома. На фулдархатна пайда кан фала верма автопортреттер какого-то нотер фала мана Винсент Ван Гог когда киев де штат водуидер в котон шарзаку бурзакутима автота на вибирот на Сардата да кай хожан фандитован. Фулдармов фандит художники. Да хадак кута автомайна. Ну, кута авто. Айда, жонса на шарах штыштам. Кудишна балханын крандашта. Найжет там ахам курдячин лапу на мурбаса озанма. Саману хашкот там одман афом нам нахожишта удай кой. Бабону. Да бону. Одна равда что я штагдан кам швагзан самай. Уй барской раканами. Ода махмадани ухаджагам баракбону хоржахта одай да баракбону кома дома барда. Ну не та 2% фулдар нешта да хожан рашот адам. Ернам чикаша телевизор ма кашта има бурхил чи удонан тажагам маку да жарды кану тора шухзинадыл. Мама автан кашер кадишчи автан қалыма фал таундер хошку дайнут. Ма да жарды кану тутра шухдама ай. Псо кома сама да жарды кану ба кашма.
Хорхужан лапу. Штарбожнагдын бира анташтата да куха бафтат, ама мана да равдыш шармагундай кубайгум канайводиу айдай мана мафазур. Махсан қама умнахи портретта даршарам. Божнак. Божнак штарбожнак. На эфир рышта каромар хатса харжижар жаган ражмана фандыш махан рарфа кананас шахат махима каярвышта туйфадыл. Ама кад уважарды машт кана харамзина дуд ода эфирох канут. Кадишкай уай хошкау од ма бахала канут, ама уахадак сарды харштай хайджанут. Каразим баргай сарута автомай на ног фембалдма.